guys, so for today's video, ig-update na la kamo tam sura. An amon sura yana, tahong. Tahong. Waray ko kamo ig-upod pagluto. Charas! Kay pag-abot namon ngadi, luto na. So, kay nan-grocery kami. Nakita niyo nga may mga butang na ano. Tapos, uy, uy, sana all. Pinakamarasa, di ba? Siya, tiya. So, yana. Ginkukuan ta la, ginluluto ta pan tuhay an tahong. Kay waray pakaluto gud ra. So, habang ginpapakaladkaran ta pa an tahong na aton ginpapakaladkaran, makaulan kita saging. Yeah. Uy, uy, sana all. Bati hunahuna, chares. Yeah, bati hunahuna talaga. Kay adto nagba-bash ha akon. Pag-bash la kamo. Baga naglilipong pag-alintarakan. Pero okay la. Halaba man tak pasensya. Pag nagba-bash la kamo. Kay para may content ako kada adlaw. Nakakabulig kamo it akon pagkuan. It pagpadamo it views. Sanglit pag-bash la kamo hin pag-bash. Pag-comment la kamo hin maglain. Kay para pirmi ako kada adlaw may ginko-content. Diri naboboring it akon life. Charas! Di ba? Nag-iinisog la pirmi. Na-high blood na kaayo kada adlaw. Pero okay la ito. Basta, may views la. Kinaon kita. Kay luto na gad ato nga tahong, ginkukuan la, ginpapaso la. Kay waray pa kuno kakaladkad kanina kay kulang pa an panakot. Yana, ginpapakaladkad pa. Amo na siya. Luto na adto. Inistoryahan ta na la kamo it mga binuwa-buwa. Update la ba adto nga ano, sura, asya adto. So, amo la adto. Share ko la. Tubtob na dinhi nga video. Damo salamat. Bye-bye. Pag-bash pa kamo.